jeździć, być z wami rano, być z wami wieczorem. Teraz zobaczycie, czego zazdroszczą. Uwaga, słuchajcie, bardzo was proszę tutaj bliżej, będziemy sobie robili selfie. Selfie za moment pojawi się na profilu Wołoczko i Stajniak z Kasią Pawlak, czyli na profilu eskowym. Chodźcie, chodźcie. Hubert też chodź, będziesz na zdjęciu. Wiele osób chce zobaczyć Huberta. Wszyscy są żądni zobaczenia Huberta. Uwaga. Teraz tak, ustawcie się, nie róbcie głupich min, uśmiechajcie się. To jest radośnie, jesteście na koncercie, jest początek wakacji, nie? Super. Uwaga, wszyscy są. Chodźcie, chodźcie, wy też tam we trójkę. Będziecie na zdjęciu. Chodźcie, chodźcie, no. Chodź, nie bądźcie drętwi, chodźcie. Wy, golasy, też chodźcie. Nie skubnie wam nikt tych ręczników. No dobra, zostawcie chłopaka, chodźcie dziewczyny tutaj do nas. Raz. Niech on pilnuje ręcznika. Chodź, wszyscy. Dobra, on pilnuje ręcznika, bardzo prosimy. Pod scenę, świetnie, świetnie. Teraz można oczywiście zaryzykować. Ty, grubawa, też chodź. Żadna się nie ruszyła, coś takiego, no. Ty, grubawa, chodź. Nie jesteś taka grubawa jeszcze, no chodź, O, idzie. Przepraszam. Dobrze. Nie, Boże, broń! Do tamtej mówiłem. Do tamtej, tam. Nie. Chodź. Ty fajna jesteś, chodź bliżej ty. Super. Jeszcze nie szykujemy się dobrze. Dobra. Spróbujemy z facetami. Ty, grubawy, chodź tutaj. Dobra, nie? Żaden się znowu nie ruszył. A teraz proszę, żeby podeszła tutaj najstarsza osoba na całej plaży. Znowu się nikt nie ruszył. A teraz, żeby najładniejsza podeszła. O, już się zgłaszają, proszę. Super. Robimy dużo zdjęć, robimy całą serię. Ty uśmiechaj się, jak już stoisz. Tak. Uśmiechaj się. Dobrze. Dobra miejscówka między dwiema laskami. Fajnie. Dobrze. Pan filmuje.